Hola, ¿qué tal, gente? Hoy estamos en un nuevo video. Hoy estamos con mi amigo Tiziano. Hola. Bueno, es nuevo en el canal, pero igual, no importa. Yo también soy nuevo, recién empiezo a subir videos. Bueno, chicos, como estamos aquí con Tiziano, les quería mostrar una cosa que no sé si se verá, porque está allá y además hay... No, porque no se va a poder ver. Sí, no. Allá donde ven, Allá en esa montaña. donde Ahí está donde... esa perra. Vamos a ver, dale, vamos. No, pero Vamos. no se va a poder ver, chicos. No se va a poder ver, chicos. Ven, miren, está muy oscuro. Ven, vamos por acá. Bueno, chicos, si ven burbujitas en mi video, es porque uso... No, mentira. Uso filtros que hay en YouTube para poner. Y yo siempre, casi en todos mis videos, pongo burbujitas. Bueno, quería mandar un saludo para mi amigo que está aquí, Tiziano. Otro saludo para mi amiga Victoria. Y 2 saludos para mis mejores amigas, Damari y Narela. Bueno. Mis hermanos. Sí, la hermana del pendejo este. el que no puede llegar a platino. Ahí, chao, te voy a sacar ahí. Ni pronto. En mi canal, boludo. Bueno, chicos, creo que terminaré el video. No, vamos a hacer una aventura. ¿Quieres, Tizi? Bueno, vamos. A ver qué podemos hacer para entretenerlos. A ver. Espera un ratico. No. Sí. No. Es que no se va a poder ver. Mira, si ves. Escuchamos algo, chicos. Estamos de noche, nada más que prendieron la luz. Acá. Con los perros. Sí, pero estamos de noche, Y escuchamos un ruido. Sí, ha sido un ruido requete raro. Venía de allá, ¿verdad que no? No, venía de atrás, de allá, del otro lado. No sé, pero chicos, voy a cortar este video y después sigo. Porque tenemos que ir a investigar. Ya sigo con el video, tengo que cortarlo. Esta es la primera parte. ¡Adiós! ¡Adiós!